Indlu yabayesikhulu icale ngekwekutsi ikhulumise umbiko wekusebenta kwelihhovisi noma-ke welikomidi lelibuke kusebenta kwelihhovisi lemhlonishwa ndvunankhulu. Lapho-ke sihlalo waleli komidi umhlonishwa Thuli Dladla uphakamise sishukumiso kutsi indlu yemukele umbiko walokusebenta kwaleli komidi lapho belibuka khona lesichibelo lesikhankanywako sawoke lomtsetfo wekulwa netiphekula sikhuni eveni. Umhlonishwa Dladla uchazile kutsi leli komidi lisebentile lawubukisisa lomtsetfo, kantsi labo labatsintsekako befikile nabababita bafaka imibono yabo nemivo yabo kulomtsetfo. Lilunga Dladla lisekelwe-ke lisekela lakhe lesihlalo kuleli komidi umhlonishwa Phesheya Hlatshwayo, naye-ke lochazile kabanti ngawo lomtsetfo noma-ke lesichibelo lesikhankanywako. Le bill le lechitshelwako uyibukile International Labour Organization, waphindze wabuya. Kwekucala bebathumele lenye consultant lebeyibuka onke lamabhili, yasentshetwa, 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 yaphindze futhi ILO wabuya emva sebabuya khona eGeneva, wafike wathi uhappy ngaphandle kwetingcingwana nje letincane lakhandza ukuthi nato sesitilungisile. Itsite indlu ibese iwemukele-ke umbiko wekusebenta kwelikomidi lelibuke kusebenta kwelihhovisi landvunankhulu endlini yabayesikhulu, yase-ke itigucula kutsi ibe likomidi lendlu yonke. Lapho-ke lesichibelo salomtsetfo lesikhankanywako bese sibukwa sicephu ngesicephu. Ubuyile umbiko ekomidini lendlu yonke, kantsi umhlonishwa ndvunankhulu Dr. Barnabas Sibusiso Dlamini waseke uyaphakamisa endlini kutsi lesichibelo salomtsetfo lesikhankanywako siphasiswe. Indlu ivotile yavota-ke kusiphasisa lesichibelo, kantsi umhlonishwa ndvunankhulu ubese uyatibongela kuyo indlu, wabonga indlela leshakudele ngayo ekusebenteni-ke lesichibelo salomtsetfo. Indzaba yetidlamlilo itsintsa onke mave, natsi la eSwatini isitsintsile, sakubona loku kani umhlaba wonke. Kungako nje natsi na sithi siyayinyatela lendzaba, umhlaba wasikhumbuta, kwasweleka sicele i-Commonwealth kutsi isisite kudrafta lo mthetho. Noko-ke ngekuhamba kwemalanga kwatholakala kutsi khona lokufanele kulungiswe, kungako-ke sesilinga kukulungisa. Sibonga tindlu lehloniphekile kutsi ti ushakudelele. Ikakhulu-ke Mr. Speaker, sibonga likomidi leliholwa umhlonishwa Dladla, i-deputy yakhe kungumhlonishwa Mochane, nemalunga onke kanye-ke nema-alternates labeketa la emhlanganweni kutsi bawente lo msebenzi, bawente ube lula endlini lehloniphekile. Njengoba sesibonile kutsi umbiko ukhanyile, emalunga angafuni nokuphenyulula lowo mbiko, kusho kona kutsi likomidi lasebenta kahle impela. Siyalibonga Mr. Speaker, sibonge nawe Mr. Speaker, elihhovisi lakho nabomabhalane labe basebenta nelikomidi nekusivumela Mr. Speaker ukuthi ingene ku-order paper namuhla, sitowati kuyisebenta yedlule iye kulenye indlu. Njengoba lesichibelo salomtsetfo sesiphasile endlini yabayesikhulu, sekubhekeke kutsi sale siyokhulunyiswa endlini yetimphunga. Kubika Sibusiso Ngubane ePhalamende.